दर्शकों दा एक बारी फिर फतेह सांझी करता है। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। बड़ी इमोशनल फिल्म, हॉररिफाइड स्टोरी आप जी ने देखी है। दिस कुड हैपन with anybody. Let me clarify one point, that the names are used in this film are internet names. We don't know what's the reality, what's the real names are. So I want to clarify that we are not against any religion, any caste or creed or any person. आप जी ने ਸਾਰੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਨਾਲ ਪੈਨਲ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਾਵਾਂਗਾ। And you can take a part also. You can ring in, you can send us the message by text message, or you can send us email. ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ 10 ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੱਲ ਵਧੇ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਪੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ 1998 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਸਾਰੀ ਸਟੋਰੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਪੈਨਲ ਦੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਲਵਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਕਿਸੇ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੀ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਯੂ ਆਰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਉਸੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਲੋਟੇ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੇ, ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਨੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬੀਬੀ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰੇ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਵੀਰ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਸਕੂਲ ਟੀਚਰ ਨੇ ਐਂਡ ਸਾਇੰਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਹੈਡ ਨੇ। ਦੱਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਕਰੇਗਾ। ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਯੂ ਆਰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦੱਸ ਦੇਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਦੇ ਹੈਵ ਗਿਵਨ ਅਸ ਦੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਟੂ ਸ਼ੇਅਰ ਆਵਰ ਵਿਊਜ਼ ਐਂਡ ਆਵਰ ਥੋਟ ਐਂਡ ਬ੍ਰਿੰਗ ਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਟੂ ਯੂ। ਸੋ ਵੀ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ ਟੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ। ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਈ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰੀਏ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਿਛੋਕੜ ਦੱਸੋ। ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਦੀ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ? ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ 1998 ਦੇ ਵਿੱਚ we started this organization. Now I'm a bit confused. Do I talk in English or do I talk in Punjabi? You can talk both languages. Okay. We got older generation and young generation. Bilingual. मैं यही चाहना कि सिख अवेयरनेस सोसाइटी का मकसद ही है कि bilingual program देना ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਜੀ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਪਰ 1998 ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੇਸ ਆਏ ਸੀਗੇ ਜੀ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਏ ਸੀ ਜੀ। ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੇਸ ਦੇ ਚ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਉਹ ਇੱਕ it ripped me apart, it ripped my heart apart. Ji. And I was probably about 120 miles away from Birmingham, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਜੀ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਲਾ ਹੁੰਦੀ ਜੀ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ
ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਕੀ what was the program like and all that ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿਸਟਰੀ ਦੱਸੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ 5 ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਖੋਲ੍ਹੀ ਸੀ but many years down the line ਜਿੱਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕੁਝ ਜਰਨਲਿਸਟ ਸੀਗਾ ਕਿ when you went to this program ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਲਿੰਗ ਕੀ ਸੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਮੋਸ਼ਨਸ ਕਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਜੀ ਤੇ I had to tell them I had 3 emotions that day. Ji. I had anger, I had shame, and I had guilt. Ji. Anger comes first. ਜਦੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਹੁ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੁੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ and ਉਹ anger ਸੀ ਕਿ ਨੈਚੁਰਲ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਹੈ ਪਹਿਲੋਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯੂ نو ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਰੀਏ ਕੀ ਯੂ نو ਇੰਨਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦ ਸ਼ੇਮ ਐਂਡ ਗਿਲਟ ਕਿਕਸ ਇਨ ਸ਼ਰਮ ਐਂਡ ਗਿਲਟ ਇੰਨੀ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ਰਮ ਇੰਨੀ ਆਈ ਹਾਂਜੀ ਕਿ ਸ਼ਰਮ ਤਾਂ ਆਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆ ਆਵਰ ਹਿਸਟਰੀ ਜੀ ਕਿ ਦੈਟ ਕੀਪਸ ਪੌਪਿੰਗ ਅਪ ਟੂ ਯੂ ਉਹ ਟਿਕਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੰਦੀ ਉਹ ਹਿਸਟਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਟਿਕਣ ਦਿੰਦੀ ਸਾਨੂੰ ਜੀ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਜਿੱਦਾਂ ਅਬਦਾਲੀ ਦੀ ਲਾ ਲਓ ਜੀ ਜਦੋਂ when ਅਬਦਾਲੀ looted India for the 5th time ਪੰਜਵੀਂ ਵਾਰੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ he took 2200 of ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਕੁੜੀਆਂ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੇ ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਬਿਊਜ਼ ਵੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਤੇ ਕਈ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਸੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਾਬਲ ਦੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਚਣਾ ਵੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਉਹ ਸਿੰਘ ਤੇ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜੀ ਜਦੋਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਐਂਡ ਦੇ ਡਿਡਨਟ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੂਨ ਐਜ਼ ਦੇ ਹਰਡ ਦ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁ ਬੇਟੀਆਂ ਨਾਲ ਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਉੱਥੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਦੇ ਡਿਡਨਟ ਟੱਚ ਦ ਫੂਡ ਜੀ ਦੇ ਗੋਟ ਔਨ ਦੇ ਹੋਰਸਬੈਕ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਇੰਨੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਛਡਾਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਐਂਡ that Saki kept eating in us ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ you know are we just living out of back the history of our Sikhs ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜੇ ਇੱਕ ਦੀ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਰੀਏ it's not helping the whole thing ਜੇ ਇੱਕ ਦੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਹਾ ਸਕਦੇ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਤਨ ਟਾਈਮ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਸਾਖੀ ਆ ਐਂਡ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਖਾਂਦੀਆਂ ਜੀ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਫਿਰ ਦੈਨ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਡੀ ਡਾਇਲੌਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਖੀ ਸੁਣੀ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੌਲਾ ਸਿੱਟਿਆ ਨਾ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਹੀ ਆਸਕਡ ਹਿਸ ਐਲਡੈਸਟ ਸਨ ਸ੍ਰੀ ਚੰਦ ਨੂੰ ਵੀ ਕੱਢ ਜੀ ਐਂਡ ਸ੍ਰੀ ਚੰਦ ਸੇਜ਼ ਯੂ ਨੋ hey why did you throw it in the first place ਜੀ ਤੂੰ ਆਪ ਸਿੱਟਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਉਦਾਂ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਕੱਢਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਪ ਸਿੱਟਿਆ ਵਿੱਚ knowingly you done it so he asked the second son ਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ whatever the elder brother is saying you know he's right ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਭਾਈ ਲਹਿਣਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਾਂ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਬਣੇ ਜਦੋਂ when ਭਾਈ ਲਹਿਣਾ ਜੀ was when Maharaj looked at ਭਾਈ ਲਹਿਣਾ ਜੀ dived straight in ਜੀ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਆਪਣੇ ਵੇਸਟ ਤਾਈਂ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਢ ਕੇ ਕੌਲਾ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਹੱਗ ਕੀਤਾ ਜੀ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਦਾਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣ and these kind of Sakis they eat you up and that, when you look at yourself and you're saying well I ain't doing anything we need to do something and that's the birth of the Sikh Awareness Society from Sakis like that ਜੀ ਜੀ ਸਰਬਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਪ੍ਰਸਪੈਕਟਿਵ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਜੋ ਫਿਲਮ ਹੈ ਦੇਖੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਔਰ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਘਰ ਬੈਠੀਆਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਇਸ ਲਈ ਦੇਖ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ I think message ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਐਂਡ ਸਾਫ ਆ that ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੋ ਔਰ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਜੀ ਔਰ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਰੱਖੋ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ ਹੈਗੀ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਬੱਚੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪੇ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਆ ਐਨੀਵੇ ਯੂ نو ਜਿਉਂਦੀ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ
ਕਿਹੜੀ ਫਾਲਸ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਹੈਲਪ ਮੰਗੋ ਕਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਐਟਲੀਸਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਆਲਰਾਈਟ ਬੱਚੇ ਨੇ ਗਲਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਤਾਂ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹ ਨਾ ਦੇਖੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਊਗਾ ਸਾਡਾ ਕੀ ਫਰਜ਼ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਇਟਸ ਰੀਲੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਦੈਟ ਯੂ ਨੋ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ that hang on this is going on with me and there shouldn't be any embarrassment at all to say to somebody I need help you know ਅੱਜ ਕੱਲ you know ਕਾਫੀ ਕੁੜੀਆਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ because we're equal yes we are equal there's no denying that ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ equal ਹੈਗੇ ਉਹਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ you know ਯਾਦ ਰੱਖਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ that we have got lots of setbacks that we can't do things go and ask for help ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇੱਕ 12 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹਾਂਜੀ she was groomed from 4 years nearly 4.5 years away from the family and as you said ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੋਸਟਲੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ what path she is going on what she doing what protection they should take I think before you even talk about protection let's talk about what grooming is because ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ grooming ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ because I've worked with sex offenders and ਜਿਹੜਾ process ਹੈਗਾ grooming ਦਾ sex offenders ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਨਾ ਕੋਈ ਰੇਸ ਦੇਖਦੇ ਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਲਰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਉਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਨਾ ਪਿਓਰਲੀ ਪ੍ਰੈਡੇਟਰੀ ਐਕਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਸਪਾਈਡਰਸ ਵੈਬ ਨਹੀਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਪਾਈਡਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਨਾ ਆ ਸੋ ਸਪਾਈਡਰ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣੀਆਂ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆਓ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਅਟੈਕ ਕਰਨਾ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬਹੁਤ ਵਨਰੇਬਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਭ ਹੁੰਦਾ ਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂ نو ਬਾਹਰੋਂ ਮੱਤ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੱਚੇ ਦੇਖਦੇ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਨੇ ਫਲਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਦਾਂ ਦੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਸੋਸਾਇਟੀਜ਼ ਵਿਊਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਸੋ ਇਫ ਯੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਗਰੂਮਿੰਗ ਇਟਸ ਅ ਰੀਲੀ ਈਵਲ ਐਕਟ and basically it's not just about sexual exploitation this emotional exploitation psychological exploitation and obviously end ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ physical ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ so ਇਹ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਟੋਟਲੀ ਕੱਢ ਦੋ ਕਿ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ ਆ ਇੱਕ ਮਜ਼ਹਬ ਦੂਸਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਵਨਰੇਬਲ ਹੈਗਾ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪ ਜਿਹਦੀ ਸੈਲਫ ਇਸਟੀਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦਾ ਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਕੁਝ ਹੈਗਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੇਣ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਟ ਇਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਟਰੈਪ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆ ਐਂਡ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਹਾਰਟ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਇਟਸ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲੀ ਡੈਮੇਜ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੋਈ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਐਟ ਹੋਮ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਪਰ ਤੇਰੇ ਮਾਰਕਸ ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਆਏ ਹੈਗੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਮਾਰਕਸ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਆਏ ਆ ਭੂਆ ਦੇ ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਡਿਗਰੀ ਲੈ ਲਈ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾ ਰਹੇ ਡੀਗ੍ਰੇਡ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਣਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਬਣ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਏਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਜਿੱਥੋਂ ਹੌਸਲਾ ਮਿਲਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਵ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ is looking love for somewhere else outside not totally because ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਏਦਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਡੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਮੈਸੇजेस ਦੇ ਰਹੇ ਆ okay fine you know the kids are some are very educationally forward some are not ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਸੈਲਫ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਇੱਕਦਮ ਟੌਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਵੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਸੈਲਫ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਥੱਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ that child becomes a victim ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਆ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮੰਗਣੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕਹੋ ਸੋ
ਯੂ نو ਘਰੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਆ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਘਰੋਂ ਨਹੀਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਘਰੋਂ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਆ ਲੇਕਿਨ society doesn't help friends don't help and then obviously it goes you know permeates outside to the wider society. Thank you very much. Let's go to our young man here, Ravinder Singh. ਤੁਸੀਂ ਸਾਇੰਸ ਟੀਚਰ ਹੋ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ and you may meet a lot of students in your school. Yeah. ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜੋ ਅੱਜ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ ਫਿਲਮ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕੀਤੀਆਂ ਟੀਚਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਸਟਮ ਹਾਊ ਡਜ਼ ਇਟ ਵਰਕ ਆਈ ਮੀਨ ਇਫ ਮਾਈ ਚਾਈਲਡ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਦਿਸ ਸਕੂਲ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਕੈਨ ਆਨਸਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ how your system works. The system is very important. ਜਿਹੜੇ system ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਗਏ ਆ the ones which have been put in place be government statistics ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਐਨ ਸਪਸ਼ਟ we have to keep that record every day register ਹੁੰਦਾ ਆ AM registration PM registration ਹੁੰਦਾ ਆ every single lesson ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ computer ਆ ਗਏ computer system ਰਾਹੀਂ the central computer straight away knows that ਵੀ ਕਿਹੜੇ teacher ਨੇ register ਕੀਤਾ ਆ ਕਿਹੜੇ teacher ਨੇ ਨਹੀਂ mark ਪਾਏ so it's automatic like I'll sit there at the front register ਕਰਕੇ ਵੀ ਆ ਨਿਆਣੇ ਹੈਗੇ ਆ ਹੈ ਨਹੀਂ as soon as I do that within my lesson ਉਹ ਫਿਰ central computer ਨੂੰ ਚਲ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ ਇੱਕ attendance officer ਹੁੰਦਾ ਆ ਬੰਦਾ ਬੁਰੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੋਊਗਾ ਹਨਾ they look at the pattern if there's a pattern if there's somebody ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ Monday morning late ਆਉਂਦਾ every week ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਣੇ ਚਿੱਠੀ ਭੇਜ ਦੇਣੀ but the thing is ਜਿੱਥੇ problem ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆ where there's any system ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਆ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋਈ ਬੈਂਕਰਾਂ ਕਰਕੇ because they took risks and did things any system can be manipulated ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਦੇਖਿਆ it looks like the school system somehow some way I can't say how but somebody's must have written a note said oh my daughter's not coming to school ਹੁਣ ਉਹ ਲਿਖਾਈ ਦੇਖ ਕੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲਿਖਾਈ ਦੇਖ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਲਿਖੀ ਆ but if it's some 20-year-old 19-year-old you know whoever it is and the other thing is you know anybody can sign and write a name anybody on like in the film on ਜਿਹੜਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਇਮਰਾਨ ਜਾਂ ਹਸਨ internet names ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਆ ਕੱਲ ਨੂੰ I could decide tomorrow ਵੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨੀ ਆ ਵੀ you know I don't like you uncle ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਫੋਟੋ ਪਾ ਕੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਾਂ ਲਿਖ ਕੇ ਮੈਂ ਬਣਾ ਦਵਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਲਿਖੀ ਜਾਵਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੋਚਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ see like that any place there's manipulation and ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ have got that evil intent they've got that in them that disgusting ਜਿਹਾ nature ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ abuse ਕਰਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ use ਕਰਨਾ ਤੇ I think that it's our duty as teachers the teaching profession ਜਿਹੜੇ teacher ਹੈਗੇ ਆ they care about their students otherwise ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ job ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨੀ ਜੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ training ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ updates teacher training ਕਰਦੇ ਆ we trying to always look at improving systems but there's no system that's perfect there's always ਕਿਸੇ ਦਾ phone ਆ ਜਾਵੇ there's always a drawback in any there is always ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ office ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ phone ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਸਹੀ ਬੰਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹਨਾ like you know anybody could ring up and say ਆ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਆ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਆ ਹਨਾ ਇੱਦਾਂ ਸ਼ਰਾਰਤ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ one time ਸਾਨੂੰ phone ਆਇਆ ਸੀਗਾ last year and it said it was a parent ਨੇ phone ਕੀਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ okay yeah no problem ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਚੰਗਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ is a really good lad his parents wanted to come meet me I was thinking hey you know ਦੇਖਦੇ ਆ when they came to the office took him down sat him down in the office they ਕਹਿੰਦੇ you know why has our son been expelled 2 weeks what's this okay you know your son's in his lesson somebody had got his phone number one of his friends had got his phone number they'd rang his parents sharat kitiya as a parent to just cause him trouble to just cause a problem and his parents have been upset instead of just waiting for him to come home and shout at him they've got in touch with the school
ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਕਰੀਏ, let's find out what's happened. So they did the right thing, come into school, and then we called him in, you know, and then we managed to sort it out. But the thing is, now, if kids can do things like that, the kids sometimes get up to mischief, but if you look outside, you look at other people out there with a malicious intent, they can do, you know, with that disgusting frame of mind, they can do things, or they can think of ways that we wouldn't think of normally. And the thing is, for somebody to make a phone call, for somebody to write a note, it causes problems. On Sadda Farzbanda, we all go to parents' evenings. Jado parents' evening no jana, you should be sitting with the teachers, the tutors, and say, attendance, let's check it. Je ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਨਹੀਂ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦਿਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਆਫ ਕੀਤੇ ਆ ਜੀ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਜਾਣਾ, ਸਕੂਲ ਦਾ ਨਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਇੰਨੇ ਦਿਨ, ਹੁਣ 6 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ ਵੀ ਇਹ ਬਿਮਾਰ ਸੀਗਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਬਾਕੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ। ਐਂਡ ਦ ਥਿੰਗ ਇਜ਼, if you keep those records, it's really important ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਜੋ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਵੀ ਚੈੱਕ ਦਾ। ਨਿਊ ਸਕੂਲਸ ਹੁਣ ਨਵੇਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਆਪਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਜੀ। if there's now a login on school website, there's ਸਾਡੇ school website ਬਣਿਆ ਆ login, the parents ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ that every day you can log in every week and see which lessons your child was late for, which lessons your child was on time for. These things are important because you need to know that school the which we can control in terms of, you know, there's going to be no alcohol, there's going to be no fighting, we're going to control it. If you know, we try as much as we can for the safety of your child. But the thing is, ਜਦੋਂ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਨਿਆਣਾ, ਜਦੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਂਦਾ outside of school, they're coming into contact with people, and it's a very dangerous area there. It's, you know, how can you can't always control, you can't always be there, but there's that time outside the school. Who's waiting outside the school gates? ਹੁਣ ਕਈ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਵੀ ਲੰਘਦਾ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਲੰਘਦੇ, ਕਈ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਨਿਆਣੇ ਖੜੇ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਟੀਚਰਾਂ ਤੋਂ ਲੁੱਕ ਕੇ ਇੱਕ ਰੋਡ ਛੱਡ ਕੇ, ਹਨਾ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਦੀ ਲੰਘਣਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਪੈਣਾ ਵੀ, you know, ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ, you know, ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡ ਨਾਲ ਖੜੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਹਿ ਦੇਣਾ 10 ਜਾਣੇ ਖੜੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਪੀਅਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਤੂੰ ਵੀ ਸਿਗਰਟ ਛਕ ਲਾ, ਦੇਖ ਲਾ, ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਉਦਾਂ ਦਾ ਆਦਮੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੀ ਆ, ਹੁਣ ਜੇ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਕਿਸੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਚੱਲੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਜਾਵਾਂ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, oh ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਫਰੈਂਡ ਆ, ਤੂੰ you come with me, oh you don't have to do anything, come with me। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਆ ਮਿਲਣ ਕੁੜੀ ਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੋ ਫਰੈਂਡ ਤਾਂ ਹੋਣੇ ਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਓਕੇ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਵੀ then you think that oh my friend knows him, ਹਨਾ। ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਉਹ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਜਿਹਾ ਬਣਾ ਕੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਆ। ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਆਨਲਾਈਨ ਸਿਸਟਮ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ, then it's that manipulation, ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, that they're constantly getting in touch with someone. So then it's then starts to come into play ਵੀ ਜਿਹੜੇ grooming ਆ, ਹਨਾ, ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਕਿ ਇਹ ਤੂੰ ਇੱਦਾਂ ਆ ਇੱਦਾਂ ਆ, then it's that control ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਆ, I work with children all the time, so I know that ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, if they're given the right guidance to make things up, you know, personal, social, emotional level ਤੇ, there's a lot of different levels, the mental level ਤੇ, emotional, spiritual, ਕਈ ਗੱਲਾਂ we have to tell our kids about, and those things are important because if those ethics and those morals aren't there, then people can get in and they can manipulate. So, you know, when I used to have a form class, ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਸੋਚ ਆ, is it right that oh that this person's been sent to jail for this much? ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ riots ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, because we saw the rioters were 16, 17, 18, 19, ਜਿਹੜੇ ਟੈਲੀਆਂ ਚੱਕ ਕੇ, ਆਈਪੌਡ ਚੱਕ ਕੇ ਟ੍ਰੇਨਰਸ ਚੋਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਜੀ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ that you know what, we can get away with it because everybody else is doing it, we can get away with it, so we're taking advantage. So ਆਪਾਂ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹੀਦਾ ਵੀ look because somebody else is doing it, look at the punishment. The civil unrest, look at the danger, look at the possibility of a riot, people can get hurt, the police can't, you know, do their proper job, you know, look at what's happening, you know. If we don't put those morals, those ethics into our nyane,
getting them to think be such kiya, jhoot kiya. Like, how do we know if we meet a stranger in the street, they tell me their name is this or that? How do I know that it's true? How do I know that they're true of their character? You know? It's very hard to tell, you know, to read. But as we grow older, uncle, we can see body language which देख लेदा, बे खाना आँख नहीं मिला के गाल करदा. ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖ ਲੈਣੀਆਂ, ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ? ਇੱਕ ਲਾਈਫ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਨਹੀਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਵੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰਦਾ, ਵੀ ਆ ਲੈ ਆ ਸ਼ਰਾਬ ਆ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲਾ. ਤੂੰ ਤਾਂ ਕਦੇ ਟਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਡਰਦਾ ਆ ਡਰਦੀ ਆ. That's why underage children need guardian or parents. That's it. You always need take active part. Definitely, you need to take care, and it's the vulnerable age. It's that vulnerable ਆਪਣੇ age. ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਆਪ ਇਸ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ. You can ring in or you can call in. Our telephone lines are open for you. And ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. And take a part, and if you have any suggestion to us, please come along. I'll be looking forward to your calls. Bhai Mohan Singh ji, ਤੁਸੀਂ you have a vast experience in this. ਤਕਰੀਬਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 12 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ. ਕਿਹੜੇ ਟੈਸਟਿਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਮੇਨਲੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ to do grooming? I think before we come to that question, I'm just going to touch upon, we're missing the boat here. This is a very, very serious subject. When we talk about kids, ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਇਸ ਮੁਲਕ ਆਪਾਂ ਕਈ ਨਿਆਣੇ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚਣੀ ਸ਼ਕਤੀ, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਵੇਂ ਨਿਆਣਾ 12-13 ਸਾਲ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਆਣਾ ਆ. ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੀ ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਕਈ ਨਿਆਣੇ 20 ਸਾਲ ਦੇ ਵੀ ਸਿਆਣੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ. ਜੀ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇੱਕ ਕਿ 16 ਸਾਲ ਦਾ siana ya nahi siana, until you're 16 you don't become an adult. Right? What we're missing here is there's an adult on the other side trying to manipulate somebody of underage, whether that child thodi odi a value system ya ode vich, these people have been told to do these things. So when you come across, what's the lowest age you come across? It's very important ਆਪਾਂ viewers ਨੂੰ ਦਸੀਏ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ adults ਆ, ਇਸ ਪਾਸੇ ਬੱਚੇ ਆ, and the adult when he's got a ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ tricks and trades ਆ, ਕਿ the adult is going to come out on top all the time. Right? They're going to appeal to your ego. They're going to appeal to certain things that you want. They're going to appeal to certain things ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ. So they're going to provide that thing and you become their best person. So what's the lowest age? The lowest case that we've come across is a 9-year-old girl. Really? Yeah. And a 12-year-old boy. So this girl was being groomed at the age of 9. And ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ signs she bedwetting, her diet changed, her everything started changing, and holi ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ. Obviously I won't go into the case because it's such a long one, but the lowest case, yes, is a 9-year-old up until ਜਿਹੜਾ 12 ਸਾਲ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਆ. But what we're saying, these people are evil, they're malicious, they're vermin. The vermin of society. ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੌਬ ਨੰਬਰ 1 ਇਹ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ, by hook or crook. ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪਹਿਲੋਂ ਦਾ ਟਰਸਟ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਟਰਸਟ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ. ਜਦੋਂ ਐਨ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਹ ਵੈਬ ਦੇ ਚ ਪਾ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜੇ ਕੁਝ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ. And this is what's happening. Whether we go into school systems or our system failure, our system failure, our system failure, I think the biggest failure is that there's a silence on this issue. There's a silence. As you said, ਜਿੱਥੇ silence ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ, the carpet. ਜਿੱਥੇ silence ਹੋ ਜਾਵੇ, there's a quote saying ਕਿ evil prevails. Not because of evil-minded people, because good people don't do anything about it. So let's get this straight. These are predators out for underage, and these youngsters, they can't make their minds up. They don't know whether it's right or wrong, but they've been led astray.
through certain tactics. Ji. And they predatory acts. Yes. They destroy your individual dignity. They leave you traumatized. Ji. Physically, emotionally, and jeda banda na idda de kam de fas dewe, he or she doesn't know whether she's coming or not, where to turn to. Ji. And it becomes that kind of web. Nikal ek wari fas jo vich na, फिर निकलना एक जिदा एक जीवन है ना नरक बन जाता. जी. Life becomes hell. The parents don't understand what is happening. Why is our child suddenly from this to that? They can't understand. They can't make head and tails. We've seen in the case here, in the video that we saw, they had a cry for help. Of course, yeah. They cried for help. They contacted the social services. They contacted they were put from pillar to post. कई चीज़ां आपा video ते नहीं ला सकते क्योंकि 3 घंटे दी video सी. बिल्कुल बिल्कुल. है ना? But they asked for help. सारे पासियों, you know, nobody wants to deal with an awkward problem. You know, and this is the main problem. The silence of this kind of subject is actually the breeding ground for these predators. Like a woodworm. It's the breeding ground. Yeah. And these are adults, remember these adults working on young people who can't make decisions on their own. Your decisions are made by your parents. At the age of 16, you make your decisions. So under this country's law, under Western country's law, 16 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, I tell you what, it hurts me. Sometimes we look at the topic and we want to skirt over the topic. You know, we're trying to cover the cracks. We're trying to be politically correct. This is not about politically correctness. This is about every daughter out there, whatever religion she's from, whatever color she is, whatever creed she is, ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ. And when you get a phone call in the middle of the night ਕਿ ਸਾਡੀ ਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੀ ਧੀ ਮੁੜ ਕੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਈ, and the plan ਦੇ ਕੀ ਆ ਕਿ 12-13 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ 16 ਸਾਲ ਤਾਈਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ. You can tell that for years. This is just one case. This is just one case. This is ਇੱਕ ਕੇਸ ਆ. ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ 16 ਸਾਲ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕੇਸ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਕਰਨੇ ਆ. ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮਰੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਗੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਲੈਟ ਦੇਣਗੇ. Once she's in a flat, once she's isolated from isolation is the last one, gaining trust is the first one. They start working on, she was 12 and by the time she's 16 she's gone. You know, what does a child want when she's 12, 13? They want good things. They want they want what every other child has got. This iPod ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ. So first gift. Yeah, I actually think that this is an opportunity, and I thank from the bottom of my heart. मैं दिलों कर रहा परिवार ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੇ ਦਿੱਤਾ. ਜੀ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣੇ ਦੇਵੀ ਬਾਲ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਦਿਲੋਂ. ਜੀ I might not agree with certain things, but you know, on a subject like this, they've actually they thought this is a moral duty. It's a moral duty. Bring awareness to the society. ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ moral duty ਸਮਝੀ ਆ ਤੇ ਇਹ ਸਾਇਲੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਇਲੈਂਸ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣੀ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਜੀ we should be supporting this channel. We should be singing from you know, this should be discussed, because if it's discussed then ਉਹਦਾ ਆਪਾਂ ਹੱਲ ਵੀ ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਜੀ. every case has differences ਜੀ ਹੈ ਨਾ. But what you got to remember, there might be a failure in the school system, there might be a failure there might be a failure there, but who's causing that failure is an adult working on a child ਜੀ. And that's what you got to keep in mind. ਸਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੇ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ. How do they brainwash the child when, you know? Before you even go into brainwashing, I think it's really important for you to ask the question, what does this predator look like? Right. Because you know by Monsi means exactly, and you know, is it? Can you explain in Punjabi as well what it means? I will try. What does the predator look like? He's not gonna have a label on his head to say I'm a predator.
ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਜੀ ਭਾਜੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਮੈਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਭਾਜੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਆ ਆਮ ਬੰਦਾ ਆ ਆਮ ਇਨਸਾਨ ਆ ਐਦਾਂ ਨਾ ਕਦੇ ਸੋਚੋ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸੈਕਸ ਅਫੈਂਡਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ there was a common image that sex offenders ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੰਬੇ ਕੋਟ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਆ and about 60 years old ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਗਰੀਸ ਦੇ ਨਾਲ they look like monsters ਗਰੀਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਨਾ so they looked like monsters ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ that this is a sex offender the same as ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਮ ਇਨਸਾਨ ਆ arm looking person shopkeepers school teachers arm bande a jehde edda ha gaya so how you can differentiate then I mean how you recognize there isn't you can't I think the only thing that you can do is you know your gut reaction always tells you that this person doesn't seem right or something doesn't look fit right go with your gut reaction because that will never fail you I can't say to you that this is the uniform because you know it's like I said you know there's no recognition there is no it's anybody could be anybody it's just an ordinary looking person they're not going to turn around and say to you I've got 2 horns or I look like the devil you know because if I'm going to gain your trust I cannot gain your trust if you've got horns coming out of your head true I've got to gain your trust by you looking like a trustworthy person, a normal person. Oh, this person, you know, he's okay, he wears the same sort of clothes as I do, speaks the same language that I do, looks very similar to the people that I'm used to, and therefore the trust is gained. But if it's somebody who's looks very different, I'm not going to gain their trust because to me I don't know anything about this person if in ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਈਗੋ ਆ ਜੀ right ਹਰ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਈਗੋ ਆ you tell a woman who's fat you tell her you know what have you lost some weight ਭਾਰ ਘਟਾਇਆ right and she might have put on 2 stone yes but that woman's going to feel good boost the ego because it boosts the ego and this is how they do with ਜਿਹੜੇ low self esteem wale this word flattery ਕਿ ਉਹਨੂੰ flatter ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਤੂੰ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਜਾਂ ਨੱਕੀ even on the net you know you look beautiful you send some pictures you know what you look like such and such actress or such and such they'll big you up because you haven't heard it from your peers or your school or your family you're going to say this is the person who's seeing me for what I really am absolutely and that's the trap yeah and if and the questions on internet you know where's your computer why are they asking a question like that where's your computer straight away that should tell the child if a child tells me apni bedroom de vich straight away the predator knows this lady this young person is isolated there's no adults around so I can talk to her in more depth explicit details and stuff like that more depth kai tarike and also the other thing is that it's always questions about you they don't divulge information about themselves so what you were saying about deception the biggest one at the moment is social networking because everybody's on computers everybody's got phones it's getting very common absolutely that is your biggest attraction social networking I can make like you know Harvey said make a Facebook page I could be 35 years old pretend to be 15 or 16 I know the lingo you don't know so if I think okay fine you're the person then I'm going to talk your language I'm going to ask you things about you I'm not going to tell you things about me so you know when they start saying oh where's your computer what time do you get up in the morning send me a picture of yourself what do you look like and when they start you know sort of flirting with you oh what sort of clothes do you wear I bet you look really lovely in the latest you know Victoria Beckham's dress you know you haven't got a match on her praise absolute praise flattery and they've got you trapped then because you know you want to hear more of that if you're a child who's constantly been told that you're worthless and somebody comes along and says you are worthy you're going to go against your parents as well and that's why I say you know that worthlessness starts at home if parents are saying to their children you're worthless there's a difference between saying to a child you're not doing well buck up your ideas
there's a difference between constantly putting the child down and there's a difference between not really caring about the child. ਭਾਜੀ ਇੱਕ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟ ਆ, these questions are put so they find out ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਘਾਟ ਹੈ, your whole makeup comes up, right? ਹੁਣ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਆ, ਨਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਲੈਣਾ, ਆਪਣੇ ਈਸਟ ਲੰਡਨ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਜੀ, 1.5-2 ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਕਿ ਤਾਈਂ ਹੋਣੀ ਆ ਜੀ, ਬੱਚੀ 16 ਸਾਲ ਦੀ ਜੀ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਮੈਂਟਲ ਏਜ 9 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ ਜੀ, ਹਨਾ, ਤੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ she was from a single parent family, okay, single parent family, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਗਰੀਬੀ ਸੀ ਕਹਿ ਲਓ ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ 16 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਮੈਂਟਲ ਏਜ 9 ਦੀ ਸੀ ਜੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗਾਂ ਫਰੈਂਡਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਇਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹੀ ਲੋੜ ਆ ਜੀ, you know what, she went missing for 3 days from home, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਆਈਫੋਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ 10 ਦਿਨ ਉਹਦੀ ਲੜਕੀ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਮੈਂਟਲ ਏਜ 9 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ ਕੁੜੀ ਦੀ। sorry Moon Singh, ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ, I accept apologies, please accept my apologies, that we are going to open your lines sharp at 10 o'clock because this is very important issue what we are discussing today, and it's very serious and we don't want to interrupt while we are talking to our panel, so please accept my apologies, we open the line at 10 o'clock। ਜਿਹੜੀ ਵਰਥਲੈਸਨੈਸ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਸਾਖੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ 2 ਬੱਚੀਆਂ ਇੱਕ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜੀ, 2 ਬੱਚੀਆਂ ਇੱਕ ਘਰ ਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ any time they wanted to big up the child ਜੀ, it was always the eldest girl ਜੀ, ਉਹਦਾ ਗੋਰਾ ਚਿੱਟਾ ਰੰਗ ਸੀ, ਸੁਨੱਖੀ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਦੂਸਰੀ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪੱਕਾ ਰੰਗ ਸੀ ਸਾਡੇ ਵਾਂਗ ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਹਨਾ, maybe she might have been bit overweight at that time, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਹਨੂੰ big up ਕਰਨਾ। When this girl went to university, it took 3 weeks, that's all it took ji, and when we got in contact with her, she said, that was her wording, ke uncle ji, for the first time in my life I thought I meant something to someone, but ਉਹਦਾ purpose ਹੋਰ ਸੀ ਜੀ। So ਜਦੋਂ worthlessness ਆ ਜਾਵੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈ ਨਾ, it's very easy to drag that person out and out of your house, out of the what's the name, so there's many cases we can go on, because from 13 years on we get it's sod's law these days, okay, sometimes you don't get anybody phoning you up, but when somebody phones you up you get 3 come at one time ji. Currently the SAS is dealing with 5 cases ji, 5 case ਹੋ ਰਹੇ ਇਸ ਵੇਲੇ, and they're in the south and in the north and the Midlands, ਹਾਂਜੀ, so we got 5 families currently who are in this problem। I'll come back to you, ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਹਰਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬੋਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ, ਓਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬੋਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਜੀ, how you're a teacher, and ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੱਚੀ 9 ਸਾਲ ਦੀ, ਉਹਦੀ she was 16, but ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂਟੈਲਿਟੀ ਸੀਗੀ ਉਹ 9 ਸਾਲ ਦੀ। How do you as a teacher differentiate, how do you check the child, how do you? I mean, at all times schools we always test, we always try to find out, and then we try and differentiate, if the child's more able, more gifted, then we've got gifted and talented brackets. We've got some children who might be lower down in the spectrum, so they might need some extra help, so people sit with them and support them, or they might end up in a lower set. But I think the thing is that it's when somebody becomes a target, when you see somebody and you see when somebody's able to see, when we say the word predator ਉਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹੀ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਛੋਟਾ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲੈਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਆ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਲਈਏ, ਹਨਾ, ਤੇ predator ਇੱਥੇ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਆ, ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਪੱਟ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ I can do something, ਉਹ ਫਿਰ power trip ਜਿਹਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ। But the thing is, ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, because I work with children day after day, ਹਨਾ, ਛੋਟੇ ਨਿਆਣੇ ages 11 to 16,
ਤੇ ਮੇਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰਾ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਆ teaching, but I'm also assistant head for sixth form, so I work a lot with kids from the age of 16 up until 19, and in that kind of an age bracket and the younger kids, it's sometimes you can see where a child lacks confidence, and they might be very quiet. So what do you do about it? At school, the way in which we try and do is try and get them out of the shell, try and get them speaking in class, ask them questions constantly on a daily. Yeah, we check, when we see kids, we're going to look at the kids and see the kids are healthy, kids are doing okay, they're in a good social group, wherever we can see. Jitte saadi nigah pendi a, utte aapa madad karidi a, that support, kere nyane nu support chahidi a. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੀਏ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੀਏ it's not just the ਨਿਆਣੇ ਆਉਂਦੇ ਆ that we'll just teach them ਬਸ lesson finish you go home ਆਪਾਂ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ playground ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖੀਦਾ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀ ਦੀ but it's only ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਪਹੁੰਚ ਆ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ that's where we can have some kind of an input ਹਨਾ ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ the ways in which predators are aiming at their prey ਕਹਿ ਲਓ it's disgusting because it's so manipulative, so calculating. Be gal karni when they're on their own, when they're in their bedroom, like Uncle G said, when they're in the bedroom or via the phone, or I'll give you a lift home, or I'll speak to you on this day. It's that isolation. ਕਿਸੇ ਨੂੰ isolate ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ ਹਨਾ ਹੁਣ classroom ਦੇ ਵਿੱਚ we need to try and work with our youngsters, and I'm looking at it, I'm thinking that this borders ages of 12, 13. It is disgusting in the way in which we see it. Child abuse, pedophilia, we can say many things about it. Yeah, in polite language, those are the words which we'd use. But the thing is, it makes you think. It really puts something down inside you that what is it? Like now, me. I'm not married. I'm 20, late 20s girl. If I was to go and get a 16-year-old girl, when she's left the house at 16, yeah, legally she's an adult. She can make up her own mind, but she might still be a nanny hogi. But if I was to take home a 16-year-old girl to my parents would slap me. Got khani si. Uncle would slap me. My friends would slap me. They'd be saying to me, "Karda kiya? Teri umar 20-25 saal to zyada ho gayi, 30 ho gayi. Te itthe 16 saal di kudi hai." And what we need to think is that there's something out there in certain communities, certain areas, where people are, I don't understand how it's becoming more and more acceptable. That we need to identify, and we need to see that what we can do, how we can put in place measures, or some kind of system. You just identify how we can identify what's major steps we can take. At home, I think it starts at home really, because if you think about it, you're a parent. You've got 12, 13-year-old children. You would expect your 12, 13-year-old children to be mixing with 12, 13-year-old other children, 14 or 15 at the most. But when they start saying to you, "Oh, I met a friend and they're 20 and they're hanging around an older age group," then alarm bells should start thinking that 12 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਨਿਆਣੇ 20 ਸਾਲਾਂ 25 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ immediately. That's the first thing. So yes, school can have measures, but school they limited measures ਹੁੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ measures ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ as a community, as a parent, as a community. ਆਪਾਂ ਨੂੰ first of all ਆਪਣੀ community ਨੂੰ measure ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ. Why do we sweep it under the carpet? Wake up. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਆ ਕਿੰਨੇ ਕਾਉਂਦੇ ਆ ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ 13 ਸਾਲਾਂ ਦਾ 12 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, and we had only one family came forward. But why you have to question why? I tell you what, we are very grateful to this particular family. We are, but we had many. They've shown us a great courage. There is loads. There are many cases, and we got them to court. Problem ਇਹ ਆ ਸਾਡੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ ਐਨ ਕੇਸ ਕਰਦੇ ਆ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਦਾਖਲਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੋਰਟ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਜਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਬੱਚੀ ਦਾ ਗਾਂ ਵੀ ਤੋਰਨੀ ਗਾਂ ਵੀ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੇਪਰਾਂ 'ਚ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਰਿਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ
ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੀ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਹਾੜੀ ਦਾ 5 ਵਾਰੀ 10 ਵਾਰੀ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ। ਜਦੋਂ ਬੱਚੀ ਮੁੜ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਿੰਘ ਆ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਬਾਹਰ ਸੇਵਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ 'ਚ ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਕੱਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਇੰਨੇ ਹਰੇਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਆਲ ਓਵਰ ਦੀ ਕੰਟਰੀ? ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਨੰਬਰ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਫੋਨ ਕਰ ਦਈਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰ ਦਈਏ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਕਿੰਨੇ ਮੈਂਬਰ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਇਦਾਂ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਰੱਖੀ, ਪਰ ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਹਰੇਕ ਫੀਲਡ ਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਹੈਗੇ ਆ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਆ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਨੇ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸਿਕਸ ਫਾਰਮ ਕਾਲਜ ਦੇ ਦ ਆਈਜ਼ ਐਂਡ ਈਅਰਸ ਫॉर ਅਸ। If they can't talk to a child, ਉਹਨਾਂ ਦੀ same group ਦੇ ਵਿੱਚ they will inform us, then we'll talk to the child, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਕਾਉਂਸਲਰ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਪੀਪਲ ਆ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਰਨੀ ਆ, we'll send proper people counseling। ਸੋ ਲੈਟ ਮੀ ਟੈਲ ਯੂ ਦਰਸ਼ਕ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਦਰਸ਼ਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸੇਵਾ or you are specialized in some sort of field, please go log on to Sikh Awareness Society and join in whatever kind of seva you can do. Please do so. We welcome you to Sikh Awareness Society. ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਵੀ ਖੁੱਲੀ ਹੋਈ ਆ, ਆਪ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਪਰਮਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜਾ ਭਾਜੀ ਇੱਕ ਕਿ ਅਸੀਂ 150 ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ। We've done 150 gurdwaras up and down the motorway. And ਜਿਵੇਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਰੱਖ ਲੈ ਕੂੰਜ ਪੜੇਗੀ ਖੇਤ ਜੀ, ਕਿ ਇੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ gives an example of a ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ how ਉਹ ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤਾਈਂ ਉਹ ਮਾਰਕੀਟ ਜਾਊਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮਿਲੂਗਾ ਜੀ ਹੈ ਨਾ। ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਖੇਤੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਆ ਐਂਡ ਇਹ ਅਸਲੀ ਦੌਲਤ ਹੈ ਆਪਣੀ। ਕਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਵੀ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੌਲਤ ਕਮਾਉਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਅਸਲੀ ਦੌਲਤ ਗਵਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਵਾ ਕੇ, ਅਸਲੀ ਦੌਲਤ ਗਵਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ too many of us and too many of us looking away and burying our heads in ignorance ਹੋ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆ, ਥੋੜਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਾਏ ਕਹਿ ਕੇ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਹੈ ਨਾ, ਸੈਲਫਿਸ਼ਨੈਸ ਸੋਚ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਚ ਆ ਗਈ ਆ। ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵਾਸ ਨੈਵਰ ਸੈਲਫਿਸ਼, ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵਾਸ ਅਬਾਊਟ ਦ ਹੋਲ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਦਾ। ਤੇ ਜੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਦੀ ਲੰਘ ਜਾਣੇ, ਦੂਜਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨੇਬਰਸ ਹੈ ਸਾਡਾ ਸਿੱਖ ਭਾਈ, ਉਹ ਨਾਲ ਦੀ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਇਹ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੱਜਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆ ਸਾਨੂੰ ਜੱਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆ ਕੁੜੀ ਮਾੜੀ ਹੋਊਗੀ ਜਾਂ ਆ ਹੋਊਗੀ, ਸਾਡੀ ਬਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਮ ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਣਵਤ ਨਾਨਕ ਤਾਰੇ ਸੋਏ। ਉਹ ਨਿਆਣੇ ਕੋਲ ਚਾਂਸ ਹੀ ਕੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਸਿਆਣਾ ਉਹਨੂੰ ਗਰੂਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਜੀ How can you judge what the ਨਿਆਣਾ is going through for the last 3 years when she's been told to do these kind of things? So we shouldn't judge, and also we should offer our support and help at all times, because it could be you next. If you don't stand up for somebody, then who's going to stand up for you when your turn comes up? ਹੁਣ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੰਨਦੇ ਆ ਕਿ everybody's got sisters, everybody's got nieces, everybody's got daughters, ਤੁਹਾਡੇ granddaughter ਆ, grandchildren ਆ, ਸਾਰਾ ਆ। Nobody's out of the system. It could happen to anyone. Still working. It could happen to you. And this is what I'm saying, कि ਆਪਾਂ ਨੂੰ we should equip our children in the best way possible. We should give them fearless minds and strong hearts. It was done in the past. We can do it again. We don't have to reinvent anything. ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇਖੀਏ. Let's give them the tools to make them healthy, happy and safe. जी है ना। Let's give them a purpose, a drive, a self-belief, a responsible attitude. I will say this to any parents listening outside now: if you don't stand up for your children, you don't stand for anything.
ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਸੇਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਟਾਈਟਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੇ. If you don't stand up for your children, you don't stand for anything. And you, when it happens to you, yeah, so action today changes tomorrow. ਜਿਵੇਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਓ. What you sow in the present, you will reap the benefits in the future. ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਆ ਪੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਆਪਾਂ ਐਕਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਫੇ ਉਹ ਜੇ ਜੀਵੇ ਪਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ ਸਭ ਹਰਾਮ ਜੇਤਾ ਕਿਛ ਖਾਏ. ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹਨ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ is the ultimate truth. ਬਾਣੀ ਸਤ ਸਤ ਕਰ ਜਾਣੋ ਗੁਰਸਿੱਖੋ ਹਰ ਕਰਤਾ ਆਪ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਏ. ਬਾਣੀ is saying ਜੇ ਜੀਵੇ, ਜੇ ਜੀਂਦੇ ਜੀ, ਜੇ ਜੀਵੇ ਪਤ means ਇੱਜ਼ਤ, ਪਤ means honor. ਜੇ ਜੀਵੇ ਪਤ ਲੱਥੀ, ਜੇ ਜੀਵੇ ਪਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ. ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਚੇਤਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਲਾਈਨ. ਜੇ ਜੀਵੇ ਪਤ ਲੱਥੀ ਸਭ ਹਰਾਮ, ਸਭ ਹਰਾਮ ਜੇਤਾ ਕਿਛ ਖਾਏ. ਹਰਾਮ ਜੇ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗੰਦਗੀ ਆ. If you have no ਇੱਜ਼ਤ, if you've lost your honor, if you take a grain of food in your mouth, it becomes manure. ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪੈ ਰਿਹਾ. Why are we still burying our heads? Why are people saying that we shouldn't be talking about this? Why are we trying to put it under the carpet? It's an issue. It's on your doorstep. It's on your street. It's happening to you right now. It's not just happening to us. It's happening to ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ, ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ, ਕਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ. Why are we lacking behind and saying we don't want to discuss this? We must discuss it. It's happening because ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਲੀਡਰ ਆ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ predominant people ਆ, we must be putting in the action plan now so that we reap the benefits. ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੌਮ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਰਹਿ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆ. ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇਹ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ ਅਸੀਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਨੇਮ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ, ਇਸ ਇੰਟਰਨੈਟ ਨੇਮ, they are not in reality. We don't know what's the reality. Family given us this name and their internet names. So ਆਪਾਂ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ. We need, listen, ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੀਏ ਹੁਣ. ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਕਹਿ ਕੇ ਹਟਿਆ ਕਿ we need an action plan. That's right. And I would like to know from you. ਕਿ you're the main leader in this. I'm not ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤੈਨੂੰ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਵਾਂ. ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਮੋਰੇ ਫੇਸ ਜਾਂ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਆ. ਮੈਂ ਇੱਕ ਅੱਗੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਆ ਕਿ 100 ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨ ਬਾਹਰ ਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਧੀ ਪੁੱਤ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਉਹ ਕੰਮ ਤੇ ਨਾ ਜਾਣ ਕੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਪਹਿਲੋਂ ਕਰਨ, ਕਿੰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੈ ਕਿਸਮ ਦੀ. ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਅਪਰੋਚ ਆ ਸਿੱਖ ਵੇਨ ਆ ਦੇਖ ਕੇ, ਹੋਰ ਕੇਸਾਂ ਦੇਖ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਅਪਰੋਚ ਆ staying safe program. Right? And this is going on the SAS Facebook staying safe program. We want every young person to go. You're on Facebook, why don't you go there as well? Why are we saying this? ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਕਿਉਂਕਿ 43% of 9 to 12-year-olds are online. Right? 13 to 16-year-olds, 83% are online. But when you talk to Sikhs, because we're well off, harek bacha bachi jehda hai na, it's online. Where you get these figures? You quoted 83%. Where you get these figures from? These figures were produced by research carried out by the London School of Economics for the European Commission. So we're not making these up. So if you got 88%, I would call it much higher. I would call it 95% in the Sikh community. If 95% of your people, apne young children are on the online, that's where we got to fight the battle. Yeah, but Facebook can be a dangerous weapon. No, it depends on how you treat it. That's what I'm saying. How, you see, Facebook can be a dangerous weapon. When you generally word called Facebook, people thought negative thoughts quickly. No, I think it depends. No, because any social network can be a dangerous tool. But I don't think that you can just say that Facebook is a dangerous tool. How you can safeguard using Facebook? Yeah. It's really easy.
on SAS has got a page at the Yes. moment. Yes. We know Baji saying 95% of Sikh ਸਾਰੇ ਦੇ children ਘਰਾਂ are 'ਚ on computer ਹੈਗੇ ਆ। ਹੈਗੇ ਆ and they're online. The way forward nowadays is social work, social networking. Social network, Right? yeah. It is social networking. Every child will know about computers, will know about the internet, will know how to connect with other people around the world. ਜੀ Because it's taught at school, so they start from a very young age. You've got Facebook, we're all on there. Go and join the Facebook page, the SAS Facebook page, because that's a forum which Ji. is a proactive, positive forum. It's on Facebook, but it's positive. It's all confidential, because one of the biggest concerns that I used to have when I worked with a lot of apne families was ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਗਈਆਂ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਓ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਇਹ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਜੀ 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 because I can understand that you want to keep the secretive, you want to keep your izzat intact. Yes. This is a totally confidential line. Anybody who goes onto Facebook, anybody who leaves their details or leaves a message in the inbox, it's read only by the admin people and it's confidential. Responsible people. Absolutely. It's Yes. confidential. That would then be processed on to the relevant person that needs to be involved. Yeah. So if it's a 13-year-old and they want some counselling, it'll go to a counsellor. It won't go to a 15-year-old child who thinks they're a counsellor. It'll go to somebody who's been vetted, has had a CRB check, and is a qualified person. ਜੀ If it's a doctor's issue, it'll go to the doctor. ਜੀ Once we have got our database, Hannah, that is the start of helping, because that's where people are going to talk in an open and a positive way about this is what's happening to us, this is what's going on, how can we share, how can we promote, how can we make you aware of all the other issues. Because like now, we can only sort of skim the surface, this is what happens. This is a really deep-rooted issue that needs a longer process to explain how it works. So that is one forum where they can go on to. Right. They can get a lot of and it will information. raise just quickly. It will raise awareness of the risks. So risk factors. It will raise awareness on dangerous practices. It will have key safety concepts to empower children. So that it becomes a very powerful. ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ Facebook ਦੀ ਕਹੀ ਆ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਲਾ ਲਓ ਉਹਦੇ ਡਰਾਬੈਕ ਹੁੰਦੇ ਆ Absolutely. ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਆ ਗੱਡੀ ਤੂੰ ਚਲਾ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਚਲਾ ਲਾ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਪੁੱਠੇ ਰੋਂਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲਾ you could kill 5 people. Of course, yeah. And also the other thing is ਕਿ ਆਪਣੇ parents ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ because of these dangers. Yes. But ਜੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਆ let your kids have an account, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਐਟਲੀਸਟ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਮਿਲੇਗਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਲੀ ਹੈਨਾ. ਯੂ ਕੈਨ ਪੁੱਟ ਇਨ ਔਨ ਯੋਰ ਕੰਪਿਊਟਰਸ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ. There's lots of safeguards that you can put on the internet. You can prevent your children from going to chat rooms. You can monitor the sites that they go on so that you know that our children are going on safe sites. But if you as a parent are not computer literate or don't understand the mechanics, then you've lost the battle really. ਹਰਵਿੰਦਰ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ. What you got to say about it? And how we can safeguard our children going on to wrong sites? I think kei vari we uncle Benji is saying about Facebook, but loki samajhde nahi bhi Facebook on every mobile te a. Yeah. iPhone te a, BlackBerry te a. On main class de vich khara I might be teaching a class that might be kisi nyane ne phone kadya ਉਹਨਾਂ ਨੇ text message ਨਹੀਂ ਭੇਜਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ Facebook ਤੇ ਜਾਣਾ Facebook ਤੇ ਜਾਣਾ ਆ. There's a minimum ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸਟੱਡੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀਗਾ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ average people, this isn't children, average people spend every time they go on Facebook ਬੱਚੀ meant 25 minutes they'll spend looking ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਸਟੇਟਸ ਤੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਇੱਥੇ ਦੇਖ ਲਈਏ 25 minutes every time they log on to Facebook. It's become such a big tool. The kids have got Facebook on their phones wherever they go. Yeah. Kisi ne kuch likh liya, kisi friend ne, okay, I want to check it. Oh, let's reply, let's chat. Here, there is that constant
constant. But I think that we're hitting the problem head on. If it's coming online, we need to hit it head on online. Make sure that we've got a very strong attack, that we're hitting kids straight there, because we need to reinforce positive values. ਜਿਹੜੇ value ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਆ ਹਨਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈਏ। ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸੋਚ ਆ ਦਇਆ ਦੀ, ਧਰਮ ਦੀ, ਹਿੰਮਤ ਦੀ, ਮੋਹਕਮ ਦੀ, ਸਾਹਿਬ ਦੀ, you know, ਜਿਹੜੇ natural ਸਾਡੇ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਪੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, we need to let our kids know about those. ਹੁਣ you know, if I was a parent ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਕੋ ਲੈਪਟਾਪ ਲੈ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਲੱਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਓ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, say to them ਵੀ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਕੱਢ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸੁਣਾ ਦੇ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਆ, speak communication ਹੋਏ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਵੀ ਆਪ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਨ। Yeah, so ਉਹ interest ਲੈਣ ਵੀ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦਾ ਆ। When the children then start sitting and the parents sit with the children and we use Facebook or we use the internet, we use the online resources, ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਗੁਰਮਤਿ ਵਿਚਾਰ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਥਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੀਰਤਨ, try and guide them in the direction to put those positive values. So what you're trying to say is the major drawbacks is between communication between the I think that there's a number of methods ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ ਆ। Yeah, internet ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ, person ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ, phone ਰਾਹੀਂ, there's so many ways ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ। ਜਿੱਥੋਂ ਅਟੈਕ ਆਉਂਦਾ ਆ, yeah, ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਵੀ ਅਟੈਕ ਨੂੰ counteract ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਹੁਣ online ਹੋਵੇ, phone ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ what age should our children have phones? ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਤੇ ਇਹ ਅਟੈਕ ਆ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ simple example ਆ, sorry, I have to interrupt you. The lines are open now. Okay. And callers are on a line. All right, no, can I take a call? Yeah, go for it. ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੌਣ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ? Hi, good evening. I'm speaking from London. My name is Dr. Gill. You are welcome to Sikh channel. Hi, good evening. My name is Dr. Gill and I'm from the University of Roehampton. I've been listening to your program with interest. And obviously, I think it's important to highlight the complex issues around violence against women, sexual abuse of women, and exploitation. Thank you for your information. This topic will become near future. We'll take that on board. And ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। Sorry, if I may continue. I think one of the key points to highlight is that I don't think the analysis seems to be recognizing from a woman's perspective, and I think that's lacking in tonight's program. Particularly around definitional issues around sexual exploitation, its procurement, and also services available for young women in the Sikh community. For example, in London we have organisations working to combat this form of violence against women. For example, Women and Girls Network. I do think that there is entrenched attitudes not only in the Sikh community but in black and minority communities with regards to speaking up about sexual violence generally. And I do think it's important that the program does highlight services that are available for women in the Sikh community that are working effectively to respond to this form of abuse. And I don't think the program highlighted that, I'm afraid to say, and I apologise. I'm a young Sikh woman who's been listening to this program for the last hour and a half, and I do believe that a more nuanced analysis is required in terms of sensitivities around not only the Sikh community responding to it, but in terms of unpacking the language of what does Meri Izzat Lut Gayi mean. Thank you very much for the call, and please you can go onto our website, Sikh Awareness Society, and you can join with us, put your view forward. We'll take that on board. ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੌਣ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਬੋਲਦਾ ਜੀ। ਸ਼ੁਭ ਨਾਮ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਖਾਲਸਾ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ।
ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਾਇਆ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਡਨ ਟੂ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹ ਐਂਡ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਨੂੰ ਆਪ ਸਾਰੇ ਵੀ ਵਧਾਈ ਦੇ ਪਾਤਰ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨੈਕਸਟ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਨੈਕਸਟ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਥਾਂ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਈ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਲੜਕੀ 15 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਆ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲੇ ਗਈ ਸੀ ਜੀ ਉਹਨੇ ਪੂਰੀ 2 ਸਾਲ ਉਹਦੀ ਗਰੂਮ ਕੀਤੀ ਜੀ ਉਹਨੇ ਆਪਾਂ ਹਨਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਚੈਨਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨਾ ਆਪਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਆਹ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹ ਨਾ ਕਰੋ ਹਨਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕੈਰੀ ਔਨ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਚੈਨਲ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਨਾ ਕਹੀਦਾ ਹਨਾ ਪੜੋ ਜਾਂ ਆਹ ਕਰੋ ਏਦਾਂ ਕਰੋ ਜੀ ਜੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਹਨਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਓਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਹੋਰ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਹੜੇ ਧਰਮ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪਰ ਇਹ 10 ਗੁਣਾ ਹਨਾ ਲੋਕ ਇੱਕ ਕਲੈਵਰ ਆ ਜੀ ਇਹ ਅੰਨੇ ਕਲੈਵਰ ਇਨੀ ਮੈਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵੀ ਹਨਾ ਏਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੌਕਅਪ ਕੀਤਾ 24 ਆਵਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ ਆ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗਲਤ ਸੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਨਾ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਨਾ ਤੂੰ ਘਰ ਲੈ ਸਕਦੀ 16 ਸਾਲਾਂ ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪੇ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਪਾ ਦੇ ਏਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਨਾ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹਨਾ ਏਦਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਆ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਲੋਕ ਆ ਅੰਨੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਆ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਆ ਇੰਜੀਨੀਅਰਸ ਆ IT ਇੰਜੀਨੀਅਰਸ ਆ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹਨਾ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮਦਦ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕਰੋ ਹਨਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਆ ਮੈਂ ਵੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਲਿਟਰੇਚਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਾ ਪਤਾ ਪਰ ਇਹ ਨਿਆਣੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਫਰੈਂਡ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਮਾਪੇ ਤੇ ਜੇ ਮਾਪੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਰ ਪਲੀਜ਼ ਹਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਭਾਈ ਬੰਦ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਜਾਂ ਹੋਰ ਦੀਦੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਹਨਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਕਿਹੜੇ ਫਰੈਂਡ ਆ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर ringing ਬਾਈ okay actually so another call is waiting ਬੀਜੀ ਵਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫਤਿਹ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਕਲਸੀ ਬੋਲਦਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹਿਆ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਇੱਕ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਚੈਨਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੇ ਚੰਗੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਆ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜੀ ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੀ ਤੇ ਬੜਾ ਕੁਝ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਉਥੋਂ ਜੀ ਤੇ ਉਥੋਂ ਜੋ ਕੁਝ ਸਿੱਖਿਆ ਮੈਂ ਉਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਹੈਗਾ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੰਗਾ ਤੇ ਮੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਚੰਗਾ ਵੀ ਤੇ ਬੁਰਾ ਵੀ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਮੈਂ ਰਿਪੀਟ ਨਾ ਕਰਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਰੈਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਪਵੇ ਜੀ ਟੀਚਰਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਬੱਚੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਕੰਟੈਕਟ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਜਾਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਤਾਂ ਟੀਚਰ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਟਰੂ ਜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਈਵਨਿੰਗ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹਰ ਬੱਚੇ ਲਈ ਹਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜੀ ਅਟਮੋਸਟ ਜੀ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਦੀ ਕਦਾਈ ਪੇਰੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਾ ਜੀਓ ਟਿਊਟਰ ਕੋਲ ਇਹ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਦੀ ਕਦਾਈ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਤੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਕੇਅਰਫੁਲ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਟੀਚਰਸ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਹੋਵੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੇਅਰਫੁਲ ਆ ਔਰ ਇੰਟਰਸਟ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵੈਲਬੀਇੰਗ 'ਚ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ ਕੰਮ ਵਿਗੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ we got another call is waiting please and try to shortcut ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ ਹਾਂਜੀ
ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਚੇਂਜ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਕੱਲਾ ਰਹਿਣਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕੱਲਾ ਰਹਿਣਾ ਚੰਗਾ ਸਮਝਦਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਮਝੋ ਵੀ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਗਲਤ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀ ਜੀ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹ ਫਤਿਹ ਜੀ ਚਲੋ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹ ਫਤਿਹ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਹਰਮਿੰਦਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕਲਸੀ ਜੀ ਔਨ ਦੀ ਲਾਈਨ I think ਜਿੱਦਾਂ ਅੰਕਲ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆ you need as much communication with the school be ਟੀਚਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ be how is my child's progress how is my child doing ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਿਆਣੇ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਸਟ ਲਾਉਂਗੇ है ना उन्ना ज़्यादा फिर सानू फ़ायदा पाओगा टीचरां दा नाल वो रिलेशनशिप होनी चाहिए बाकी दी like I was saying the online जेह्ड़ी बैटल आ उत्थे कई सेवादार करदे आ फोकस ऑनलाइन भी सेवा होवे है ना I think जेह्ड़ी डॉक्टर पहला आई सीगी डॉक्टर गिल और जिद्दां उन्हें कहा है ना there's so many issues जेह्ड़े ते सानू एड्रेस करने पैने भी women's issues violence issues भी कई इशूआं ते साडी कम्युनिटी थोड़ी जी डाउन क्वाइट जेही हो जांदी आ भी सानू देखना पैना केह्ड़ी गल्लों है ना why don't we address these issues why don't we talk about these issues but it's very positive just ਹਾਂਜੀ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹ ਫਤਿਹ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੀਰ ਜੀ ਮੈਂ ਰਾਣਾ ਬੋਲਦਾ ਉਲਵਰੀ ਤੋਂ ਰਾਣਾ ਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਔਨ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਵੀਰ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਦੇਖੋ ਜੀ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦਾ ਫਿਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਵੀਰ ਮੋਹਨ ਜੀ ਦਾ ਸਭ ਦਾ ਜਿੰਨੀ ਇਹ ਜਾਗਰਤ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਵੀਰ ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਲੁਕੋ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਜ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹਿੰਮਤ ਦਿਖਾ ਲਈ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਇਦਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੋਹਰੇ ਰੱਖੀਏ ਹੈ ਨਾ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰੀਏ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਸਫਲਤਾ ਆਪਾਂ ਕਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਹ ਸਫਲਤਾ ਆਪਣੇ ਹੰਬਲ ਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੰਬਲ ਮਾਰੀਏ ਨਾ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਰਲ ਕੇ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਆ ਇੱਕ ਘਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀਰ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਜੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੁਕਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੇ ਇਦਾਂ ਸਾਡੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹੂਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਊਗੀ ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੁਕਾਉਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸੋਮਾਂ ਦੇ ਹੰਬਲਾ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਅੱਜ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਉਹ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇਦਾਂ ਹੋਈ ਆ ਵੀ ਗਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਸਨ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਗਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਬੱਚੀਆਂ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਸੰਭਲ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀਰ ਜੀ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਦੂਜਾ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰ ਜੀ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਰਾਣਾ ਜੀ ਜੀ on Sikh channel ਹਾਂਜੀ I just want to put one thing sorry by mounting another call is waiting on the line ਦੱਸ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ apologies ਮੰਗ ਲੈਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੇ ਲਾਈਨਾਂ ਕਾਫੀ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ ਪਲੀਜ਼ ਕੀਪ ਟਰਾਈਂਗ and we'll try to get you on air ਹਾਂਜੀ ਵਾਹ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੀਰ ਜੀ ਕੌਣ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆ ਮੈਂ ਵੁਲਵਰਹੈਂਪਟਨ ਤੋਂ ਬੋਲਦਾ ਆ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਪਹਿਲੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਪਾਠ ਸੁਣਦੇ ਆ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਪਿਕ ਐਂਡ ਚੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹਰ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧਖੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗੱਲਬਾਤ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਤੇ ਆਪ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਡਿਨਾਇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਪਹਿਲੋਂ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸੰਗਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਕਰਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਐਕਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਬਣਾਓਗੇ ਫੇਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸੀਡ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਾਵਰਫੁਲ ਚੀਜ਼ ਆ ਮੀਡੀਆ ਜੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਦਰਸ਼ਕ ਨੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ
ਇਹ ਜੋ ਵੀ ਮਾਇਆ ਆਪੀ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਾਏਗੀ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਵੋਲੰਟਰੀ ਸੇਵਾ ਹੈ ਸਾਡੀ। ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਈਏ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੱਲਿਓਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪਾ ਕੇ ਜਾਈਦਾ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਖਰਚਾ ਕਰੀਦਾ। ਤੋ ਜੋ ਵੀ ਆਪ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰੋਗੇ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਮਾਇਆ ਹੋਗੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਪੈਨਲ ਨੂੰ ਬਸ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਕਮ ਕਰੋ। ਬੀ ਕੁਇਕ ਪਲੀਜ਼, I got another caller is waiting. ਹਾਂਜੀ, very quickly, but I'll say it in English. You know, to the panel, I'd like to ask, is there any reason whatsoever they can think of why a man should speak to a young girl? I mean, obviously, there's doctors, there's policemen, there's teachers, there's people who work in a field who have to, social workers who have to speak to children. But is there any possible reason for a grown man to be talking to a young child? And then it leads to my next question. If there isn't, if there is, it's different. But if there isn't any real valid reason for a grown man to talk to a young lady, a girl, should the police automatically start a policy where they question someone, even if it's totally innocent, and say, can we just ask what possible purpose you have to speak to this child without the parents' permission? I know this sounds a bit extreme, but I'm just wondering, can any of the panel think of a reason why a grown man would want to speak to a girl of, say, 12, 13, 14 years old, and they're 20, 25? I'll go to Sabjit. Yeah, I mean, it's quite clear. They target, grown men will target girls, and the whole point is the sexual exploitation, the ultimate goal, and that is to get the girl to the age of 16 and take her out the house, because they like obviously, we've seen in exactly, the they obviously want to, you know, sexually exploit her. So that is the first and foremost reason. A 19-year-old isn't going to think about doing this. It is going to be an adult, and also the reason why the adult does it is because it's a power relationship. The adult has the power, the child doesn't have the power. And it's the adult is the predator, the child is the victim, and that's why it has to start from there. You won't start from the same age at all, because the same age will have the same mentality. You want to add anything? In period, there's no reason for an adult to be talking to a child unless it's school related, ਜਾਂ shopkeeper ਹੈ ਜਾਂ whatever, ਜਿਹੜੀ field ਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੈਗਾ ਆ. I would say that from the police's point of view, you can't legislate for something which can't be seen. You can't make qanoons, you can't put it in law which can't be seen. Thank you. So this coercive tactic, this manipulation, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਉਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਆ ਜਦੋਂ ਉਹ act commit ਕੀਤਾ ਗਿਆ, not by talking to her, when the actual sexual act is taking place. But also, I also need to say that you don't know that you're talking to a 20-year-old man. The manipulation starts because they never divulge their age. So as far as that victim is concerned, as far as that child is concerned, whether it's a boy or whether it's a girl, you know, they are talking to a 15-year-old. It's only when they're actually, you know, come face to face with them, that's when they realise, oh, actually, this was an adult. I really apologise from our viewers that we cannot take calls. People are ringing in left, right and centre, and we can take only one call at a time. So please accept my apologies if we couldn't take your call on air, and probably next time. So ਆਪਣੇ ਹਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਊ ਸੁਣੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ why actually Sabjit added into it. I think there's no age group. They'll start. Okay, sorry, apologies. Let me take this call. ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਵੀਰ ਜੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਲਸਰ ਤੋਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਵੱਲੋਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਿਆ ਜੀ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਹਿਰਦੇ ਵੇਦਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਜੀ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਨਹੀਂ 10ਵੀਂ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੀ ਜੀ, ਤੇ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਵੀ 10 ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਭਾਈ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਪਛਾਣ ਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ? ਮੈਂ ਵਧਾਈ ਦਊਂਗਾ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੀ ਜੀ, ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੌਸਲਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਨਾ, ਚਾਹੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਆ, ਰੇਡੀਓ ਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ, ਸੱਚ ਨੂੰ ਮੋਹਰੇ ਲਾਉਣ ਲਈ ਹਿੰਮਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਹਾਂਜੀ,
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹਿੰਮਤ ਆ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਆਪਾਂ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਕੌੜੇ ਅਨੁਭਵੀ ਹੋਏ ਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਈ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਈਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਆ, ਸਾਡੇ ਕਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਡੇਟਾਂ ਬੁੱਕ ਹੋਈਆਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜੀ। ਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇਗਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ, ਜਿੱਥੇ ਆ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੇ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਲੀਡਰ ਆ ਜੀ, ਤੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੌਮ ਦੇ ਉਜਲੇ ਭਵਿੱਖ ਲਈ ਲੜ ਰਹੇ ਆ, ਰਾਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਘਟਨਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਦੀ। ਕੋਈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਚੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜਿਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਾਲ, ਜਿਹਦੇ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਘਟਨਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੀ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜਿੱਦਾਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਹੋਣੀ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਰਲ ਕੇ ਪੂਰੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ ਬਹੁਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਆਏ ਆ, ਬਹੁਤਾਂ ਚ ਹਾਲੇ ਜਾਣਾ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਜੋ ਆਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੇ ਹੁਣ ਲਿਆ ਕੇ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਬਾਰੇ ਜਾਈਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਹੌਸਲਾ ਕਰਕੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਆ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਹੈਪਨ ਮਤਲਬ ਸੋਰਟ ਆਊਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਫੈਮਲੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਜੇ ਕੌਮ ਲਈ ਉਜਲੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੌਮ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ, ਅਖਬਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨਾਂ ਨੂੰ, ਜੋ ਆ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਈ ਆ ਇਹ ਫਿਲਮ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦੇ ਲਈ ਜਿੱਦਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜੀ। ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਉਣਾ ਨਾ ਕਰਾਉਣ, ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰ ਸਿੱਖ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲਿਆ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਵਧਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਆਪਣੇ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੱਲ, ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਮੈਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹਿੰਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਕਾਫੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਸ਼ੂ ਲਿਆਂਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਕਾਫੀ ਉੱਚੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਰਿਲੇ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਹੀਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿੰਨੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਜੀ ਦੇ ਡਨ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮਤਲਬ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਇਹ ਕਲਾਸ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਭਾਵੇਂ ਜੀ ਉਹ ਭਾਈ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਜਿੱਥੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਆ, ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾਤੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਕਾਸਟ ਐਂਡ ਕਲਰ ਲਕੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆ। ਐਨੀਬੋਡੀ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ। ਵੀਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਜ਼ਰ ਕੋਲ ਇਜ਼ ਵੇਟਿੰਗ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵਾਹਿ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਹੈਲੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕੌਣ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਬਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਬੋਲਦੀ ਹਾਂ ਜੀ। ਬਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ, ਹਨਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਲੰਡਨ ਵਿੱਚ ਟੀਚਿੰਗ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਦਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਆ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਰਾਹੀਂ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਫਰੈਂਡ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਗੁੱਡ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਗਰੁੱਪ ਚਲਾਇਆ, ਉਹ ਫੇਸਬੁੱਕ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਫੁੱਲ ਨਾਮ ਕੀ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਸਪੋਰਟ? ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਤੇ ਲੌਗਇਨ ਕਰੋ, www.sikhawareness.society.co.uk. Okay. Simple. If you go to the Sikh Awareness Society Facebook, है ना, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ Sikh Awareness Society Facebook Staying Safe Program. Okay. Staying Safe Program, and then you log in. ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਰਦ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਕੋਲਰ ਵੀ ਆਈ ਸੀ ਆਪਣੀ ਡਾਕਟਰ ਗਿੱਲ, ਇਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਉੱਥੇ ਲੌਗਇਨ ਕਰੋ, ਕਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ, ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਟੈਲੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਜੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਬਿਲਡਰ ਹੀ ਕਵੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਟੈਲੈਂਟ ਹੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਟਾਂ ਹੀ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਵੀਰਾ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ 2 ਘੰਟੇ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਤਾਂ ਖਿਲਾ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ, everybody can help. Just go on to the SAS Facebook Staying Safe Program. ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟੈਲੈਂਟ ਆ ਉੱਥੇ ਕਰੋ, and then we'll get in touch with yourselves.
And if you cannot get onto the Vai Khalsa Vai Fateh Ji, if you cannot get onto the Sikh Society, please ring in to Sikh channel, ring into Sikh channels, and you can get our numbers and you can get all the information from Sikh channels. And ji Vai Khalsa Vai Fateh Ji. Khalsa Vai Fateh Ji. Vi ji kaun te kitho bol rahe ho? मैं बिटनाम सिंह बोल रहा पीटवारे तो वेलकम टू सिक्स चैनल हाँ जी I'll just say in English basically I would like to congratulate our Sikh channel and the Sikh Awareness Society on this on having this program. Thank you. Podcast. It's wonderful to say about what you've done. It was very much needed because these issues, as we've already discussed, have become taboo issues, you know, कि ऐसे बारे गाल ना करो, ऐसे problem होंदे रहेंगे पर पीछे रहन लुके रहन, है ना? So we want to hide these issues because they're so people think they're full of shame and disgust. So, but it's very important that we bring them out now and carry on bringing programs like this to the public, to the Sangat, so that these are real issues, these are real life issues. ठीक है कीर्तन का प्रोग्राम ला ले गुरबानी का प्रोग्राम वो भी जरूरी है पर जेरे असलियत आ जेरे आजकल के ज़माने में से लोड आ जेरे इफेक्ट होंगे हैं लोगों को वो जरूरी प्रोग्राम होने चाहिए पहले पे BG, for your information, that's the way Sikh channel has promised us to deliver more program during this year. So that's their commitment with us. Thank you very much. Vai Khalsa, Vai Fateh Ji. Hanji. Sorry, line is okay. Thank you. Vai Khalsa, Vai Fateh Ji. Vai Khalsa, Vai Fateh Ji. मैं सुखदेव सिंह बोल रहा जी इत्थे बचों तो बर्मिंघम तो. Welcome, Sukhdev Singh Ji. Just like to say, first and foremost, the greatest respect for the courage this family has shown to help all the punks. All our children are vulnerable to this sort of activity. I think I would like to ask some questions to the panel. Maybe Morton can ask some questions, really. How are we going to fight the parents' ignorance on Facebook, number one? And number two, how do we as a punk tackle this issue if we don't know how to use Facebook or enter it as parents? Can the Sikh Awareness Society put an action plan together that's supported by Sikh Channel, Gurdwaras, and all the institutions so that we can fight this problem together? Very valuable point. Society ने कल ना काम नहीं कर सकते पंच नाल होना है सो बेनती आ सारे पंच ने भी रल के मोहन सिंह ने एन एक्सपीरियंस है भी ये काम आगे जाके इकट्ठे होके ये काम असि ताही ऐसा फैसला कर सकदा जे असि है we get united together बचाउन दा program पाइए जी thank you very much Vai Khalsa Vai Fateh Ji Vai Mohan Singh ji what you got to add Vision a very valid point. No, valid points. ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖੋਲ ਕੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਖੋਲ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂਗਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਜੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਪਰਿਵਾਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਦਾਸ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਆ ਇੱਕ ਵੀਰ ਜੀ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਸੀ ਇੰਨੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਲੀਜ਼ I mean they don't have to give us a real name or ਨਹੀਂ don't stop me in my tracks it took courage for him to tell but ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਗਰੂਮਰਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਉਹਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਹੀ ਕੇਸ ਕਰਾਤਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਬੱਚੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਕੇਸ ਕਰਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰਦੇ ਆ ਹਨਾ ਜੀ ਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਹਨਾ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਆ ਪੰਥ ਪ੍ਰਚੀਨ ਦੇ ਚ ਆਉਂਦਾ ਪੰਥ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪੰਥ ਵਸੇ ਮੈਂ ਉਜੜਾਂ
ਮਨ ਚਾਉ ਕਨੇਰਾ ਕਿ ਪੰਥ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਰਵੇ ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਉੱਜੜ ਜਾਵਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਮਨ ਨੂੰ ਚਾਉ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜੀਵਨੀ ਦੇਖੀਏ ਨਾ ਤਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਮਹਿਲਵਾੜੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਨਾ ਹੱਥ ਦੇ 'ਚ ਬਾਜ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਨੀਲਾ ਘੋੜਾ ਰਿਹਾ ਮਾਚੀਵਾਲੇ ਦੇ ਜੰਗਲ ਦੇ 'ਚ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਪੈਰ ਖੂਨੋ ਖੂਨੀ ਕੰਡੇ ਲੱਗ ਕੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਉਹੀ ਆਖਦੇ ਸੀ ਸੁਖੀ ਬਸੋ ਮੋਰੋ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਕਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੇ ਕਰਤਾਰਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਲ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਨਾ ਸਾਬੋ ਕੀ ਤਲਵੰਡੀ ਕਿ ਹਜੂਰ ਸਾਨੂੰ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਚਾਰ ਮੂਏ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੁਆ ਜੀਵਤ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਆ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਧੀ ਪੁੱਤ ਆ ਐਜ਼ ਵਨ ਵੀ ਗੋਟ ਟੂ ਬੀ ਵਰਕਿੰਗ ਐਜ਼ ਇਨ ਯੂਨਿਟੀ ਇੱਕ ਦੇ ਨਾਲ I'm not talking about I'm talking to you the ordinary person out there on sitting watching I don't whether you're a president or general secretary no I want the ordinary person now to come forward and everybody has got something to give everyone has to come forward ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀਮਤ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਥੋੜਾ ਮੋਟਾ ਵੀ then I want you to come forward I want you to go onto that Facebook onto the Staying Safe program I want you to say what you can give what you can ਕਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ I want the ਬੱਚੇ to go onto that website so we can empower you we can inspire you and we can give you the security that you need by giving you every week we give you a 50-minute video on what grooming is ਕਿੱਦਾਂ grooming ਕਰੀਦੀ ਆ ਸੋ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਸੁੱਤੇ ਨਾ ਰਹੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਡਿਆਈ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ I just want action speaks louder than words ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਲੱਗਣਾ click on it and I'm asking ਭੈਣ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗਿੱਲ ਹੋਣਾ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਗਿੱਲ I'm asking everyone come forward let's come and we organize a massive meeting and in that meeting ਜਿਹੜੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ we work together 2 minutes Sarabjit what you got to say I think the only thing that I can say is ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆ and I know that Dr. Gill felt that we didn't put across a female perspective and we know that women are targeted but this was a program about children targeting so that's why we didn't touch domestic violence etc hopefully we're going to be touching those programs at another stage ਭੈਣਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਆ they need to wake up they need to come forward and they need to be the ones that need to be joining because ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਮਾਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੜਾਉਣਾ ਆ ਸੋ ਮਾਂ ਦਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਆ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਹੋ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾ ਦਿਓ Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਣਾ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਹਰਮਨ ਜੀ I think Saria main galla have already been said and I think the thing that sticks to me we got only 2 minutes left I think the thing that sticks to me is that I don't for a minute doubt that this family who've stepped forward didn't love their daughter I think even if we love our daughters our families and we do whatever we can they're still susceptible somebody could still try and attack them and stuff so it's sorry on the Farz Banda to get involved and do something they can either be a spectator and watch or they can get involved and do some seva. So I think it's just an appeal to everybody, get involved with the community, with the Facebook. On the Staying Thank you very much. On the Staying Safe program. We got only 1 minute left, let me sum up. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਜੋ ਦਰਸ਼ਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਕਈਆਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਾਲਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੇ because they were very lines were very busy please accept my apologies and probably next program we can take your calls in because this is just a beginning so Sikh channel ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਜਿਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਊ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਦਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਜਾਗਰੇ ਮਨਾ ਜਾਗਰੇ ਕਿਉਂ ਗਾਫਲ ਸੋਇਆ ਜੇ ਸੁੱਤੇ ਗਏ ਮੁਹਾਏ ਜੇ ਸੁੱਤੇ ਰਹੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੁੱਟੇ ਜਾਓਗੇ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਬੋਲਣਾ ਔਖਾ ਹੈ ਫਰੰਟ ਆਫ ਦੀ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲਸ ਵੀ ਆਰ ਜਸਟ ਆਰਡੀਨਰੀ ਪੀਪਲ ਲਾਈਕ ਯੂ ਆਰ and we probably had made 1000 mistakes please accept our apologies ਤੇ ਆਓ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ